รถบ้านๆของคนอเมริกันยอดฮิตอย่าง Ford Taurus SHO คือนักฆ่าซุปเปอร์คาร์บนถนนที่อยู่ในร่างรถพ่อบ้านอย่างแท้จริงแต่นั่นยังไม่น่าทึ่งไปกว่ารถสปอร์ตต้นแบบสุดดุจโลกที่นำขุมพลังของ Ford Taurus SHO มาอยู่ใต้ฝากระโปรงกับรถที่ชื่อว่า Intercoast T2 GTP ช่างทำรถจากเมืองเวนจูราแคลิฟอร์เนียนามว่าเมลฟรานซิสได้ริเริ่มโปรเจกต์สุดอลังการที่อู่ของเขาไม่ได้ต้องการแค่ดัดแปลงรถธรรมดาแต่เขาต้องการสร้างสุดยอดรถ Grand Tourer Prototype ที่เป็นรถสำหรับขับข้ามทวีปได้โจทย์ของฟรานซิสคือรถที่สามารถทำความเร็วได้ระดับซุปเปอร์คาร์แต่ต้องมีแอโรไดนามิกส์ที่ยอดเยี่ยมเพื่อประหยัดน้ำมันสำหรับการเดินทางไกลซึ่งเป็นสิ่งที่รถเครื่องยนต์วางกลางส่วนใหญ่ในยุคนั้นให้ไม่ได้ Intercoast T2 GTP จึงถูกสร้างขึ้นโดยมาในรูปแบบรถ4ประตูทรงยาวที่ออกแบบขึ้นมาใหม่ทั้งหมดโดยเป็นการผสมผสานเส้นสายที่ดูคล้ายรถอย่าง Ford Probe หรือซุปเปอร์คาร์อย่าง McLaren Speedtail และมีเลเยอร์ห้องโดยสารที่แปลกประหลาดที่สุดคือที่นั่งแบบเรียงแถวตอนลึกโดยที่นั่งคนขับจะอยู่ตรงกลางรถคล้ายกับรถแข่งการออกแบบหลังคาห้องโดยสารให้แคบลงช่วยลดแรงเสียดทานอากาศได้ดีทำให้รถกินน้ำมันน้อยลงเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูงบนทางตรงยาวส่วนขุมพลังก็คือเครื่องยนต์วางกลางที่ยกเอามาจาก Ford Taurus SHO เครื่อง V6 ขนาด 3.0 ลิตรซึ่งให้กำลังสูงสุดถึง220แรงม้าถึงแม้ Intercoast T2 GTP จะสร้างเสร็จสมบูรณ์และขับได้จริงแต่มันก็มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเพราะรถคันนี้ไม่เคยเข้าสู่สายการผลิตจริงเพราะมันมีต้นทุนการผลิตที่สูงมากและธุรกิจของเมลฟรานซิสได้มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางรถต้นแบบคันนี้จึงถูกถอดชิ้นส่วนเพื่อนำอะไหล่ไปใช้ประโยชน์ในโปรเจกต์อื่นๆต่อทำให้ปัจจุบัน Intercoast GTP เหลือเพียงแค่ภาพถ่ายและเรื่องราวในอดีตที่ถูกเล่าบนโลกอินเทอร์เน็ต America's beloved family sedan, the Ford Taurus SHO, earned a legendary reputation as a true supercar slayer disguised as an ordinary four-door commuter. Yet, even that pales in comparison to one of the most extraordinary concept cars ever built, a machine that placed the Taurus SHO's powertrain beneath the bodywork of a radical prototype known as the Intercoast T2 GTP. The ambitious project was the brainchild of Mel Francis, a custom car builder from Ventura, California. Rather than simply modifying an existing vehicle, Francis set out to create the ultimate Grand Tourer prototype, a car designed to travel across continents at supercar speeds while remaining remarkably fuel efficient. His vision was to combine supercar-level performance with exceptional aerodynamics, allowing the car to consume less fuel during long-distance, high-speed cruising, something that most mid-engine sports cars of the era struggled to achieve. The result was the Intercoast T2 GTP, a completely original four-door prototype with an unusually long, streamlined body. Its futuristic styling blended design cues reminiscent of the Ford Probe with the sleek silhouette of modern hypercars such as the McLaren Speedtail. Even more unconventional was its cabin layout. Instead of the traditional side-by-side seating arrangement, the occupants sat in a tandem configuration, with the driver positioned in the center of the vehicle, much like in a race car. The narrow canopy-style cockpit further reduced aerodynamic drag, improving fuel efficiency during sustained high-speed travel on long highways. Power came from a mid-mounted 3.0-liter V6 engine borrowed directly from the Ford Taurus SHO, producing an impressive 220 horsepower. Although the Intercoast T2 GTP was fully completed and fully drivable, it never progressed beyond the prototype stage. Only a single example was ever built. The project's extremely high production costs, combined with changes in the direction of Mel Francis's business, ultimately brought the dream to an end. The lone prototype was eventually dismantled, with many of its components reused in other projects. Today, the Intercoast T2 GTP survives only through a handful of photographs and the stories preserved across the internet, making it one of the automotive world's most fascinating forgotten prototypes.